Manda kumakada kayo, ti parabor ni Apo Yesu Kristo, kaya ti Diyos, ken ti panakitimpuyo, iti Espiritu Santo. Nagungaran ni Kristo, Alleluia. Agkararan tayo amin. Manakabalingangin, ken managparabor a Diyos. Pinagungar mo ni Kristo Jesus, manipod kadagiti natay. Ket pinagungar da kanimat, manipod iti panakatay iti basol. Luktang kadi dagiti niwat ni, amang idaydayaw ken ka. Kastamot dagiti puso mi, nga umawat iti panusurong. Babaen kadagiti sagrado a balikas mo. Babaen kadagiti propeta, apostoles, ken ti dumdumwang nga anak. Mapataod kuma kadagiti puso mi, ti dakdakkel a pamatiken ka. Ket kas denggen mi ti pagayatam, maitunda kami iti napagungar a biag kenkuana. Amen. Rambakan tayo ti panagungar ti Apo, babaen iti panaglubos tayo, manipod kadagiti kadaanan awagas ti kinatao tayo. Ken ti panangringbaw tayo kadagiti panagduadua tayo. Iti kasta mairanod tayo, iti panangan iti baro at tinapay, ti kinapudno ken kinamanakan. Nagbalay ni Jesus anang parmag iti basol ken patay. Intulog tayo matlakadin, apabaruan na tibiyag tayo, dawadan tayo, ipamakawan ti Apo.
kakabsat, dinggin yung arod tinay pagadaman. Babae iti biyag, ipapatay ken panagungar, niya po tayo ng Yesu Kristo, pinarunotnan, ti panakabalin ti basol ken patay. Itinagan ni Kristo, napakawan kayo. Ikararag ti panakalawlawag, datay angin, Apo luktam dagiti puspuso ken panpanunot ni, babae ti panakabalin ti Espiritu Santo, kabayatan ang may basa ti pasad ti na santo na surat, ken may kasabagi sa denggan ken awaten niya siraragsak ti mensahen, kada kani itaang aldaw. Amen. Tinay pagadaman ti Apo, masarakan iti surat ni San Matthew. Kalpasan ti aldaw panaginana, iti pumarbamong iti umunang aldaw ti lawas, napanpilita ni Maria Magdalena ken ti sabali Maria, tinakaita naman ni Jesus. Pagamuan, nagginginan iti napigsa, di mabati may isang anghel ti Apo manipod langit. Tinulit na ti bato anay seray ti tanang, sana nagtugawan. Makapuran ang kaslakiman tila nga ken nakapudpudaw ti pagananay na. Nagtigerger dagiti gwardiya, gapoy ti putengda, ken kaslanatay ti langada. Nagsao ti anghel kadagiti babae, di kayang butan kinunana. Ammo kasapsapulin ni Jesus anaylan sa iti krus. Awan dituyan, nagungaran kas iti kinunana. Umayo kitahan ti lugar ang nagidaan na. Kalpasan na, inkay pa kamo adagos kadagiti adalan na anagungaran. Umun-unan tungem da kayo ang mapanigay Galilea. Makita yung to sa diyan. Tandaanan niyo daytoy imbaga kada kayo. Nagdardaras ating manaw, da iti tanam, nupay si bubutenda. Napnuan da iti rago, ket nagtartaray da anapan, nang ipakamu iti damag, kadagiti adalan na. Pagamuan, sinabat ida ni Jesus, ket kinablaawan na ida. Imasidigdakin kuana, ket inarakot ka dagiti sakana, sada nagdaydayaw ken kuana. Di kaya butan, kinuna ni Jesus, ikay paga kadagiti kakapsat ko, ang mapanda iti Galilea, ket makita dako sa diyan. Daytoy inay pagdamag ti Apo. Good morning, kakapsat. Naimbag nga aldaw iti panagungar kada kayo ani. Sapay kuma daytoy nga aldaw iti panagungar ket nagungar tayo aminan. Nagungar tayo aminan. Kasrinugyanan tayo iti panagngiling tayo iti Koresma, indrugi tayo iti Ash Wednesday, ket dayjay karik kada tayo ket aramidin tayo iti lumabana. Dayjay panagngiling tayo iti panagkararag, fasting, ken dayjay una tayo nga almsgiving, wenno panagited, pananglimos, panagipaay iti tulong. Nga iti karik po kada kayo iti daytoy nga panaglasat tayo iti daytoy nga Kwaresma ken isu dayjay kaya po nga iti tunggal aldaw nga panagdalyasat tayo ket isu dayjay agturong tayo iti daytoy aldaw iti panagungar. Nga iti kay papanan na daytoy aldaw iti panagungar ket isu daytoy dayjay panaka isubli tayo, panaka isubli iti dayjay sipod nga
kinasya sino tayo kas pinarsuani ang Diyos. Kat sapay kuma ta kita daw iti panagungan kat makita tayo, marikna tayo, iti bagbagi tayo nga naisubli tayo iti daygay sigod nga kasasaad tayo. Naisubli tayo daygay sigod nga nakaparswaan tayo. Datayo daygay pudpudno nga anak ni ang Diyos. Kalanglanganan ken kastamad nga awan iti anyaman nga pagkurangan na. Daygay kunana iti pinarsuan tayo ket naimbag nga kuma dagiti suami nga ada tayo ita. Nasubianan tayo DJ aramid tayo iti di Biyernes Santo. DJ 7 last words niya po tayo nga Jesucristo. Maysa DJ nagimbag iti daytoy nga adal ket isu DJ kuna tayo nga DJ ipapatay niya po tayo nga Jesucristo ket isu iti nakaugas kadagiti basbasol tayo. Kas mabasa tayo jay Efeso chapter 1 verse 7 kunana babaeng ipapatay ni Kristo nagunod iwaya-waya ken napakawan dagiti basbasol tayo. Anyan nga nagdakkel ti parabot ti Dios ngayon pa ay na si bubuslon kada tayo. Babaan, ijay ipapatay ni Kristo kunana nagunod tayo, hindi pa nakawaya-waya, kaya't napakawanan dagiti basbasol tayo. Babaan, ijay ipapatay na. Yung ita ngal daw, ramrambakan tayo daytoy, kuna tayo nga aldaw, iti panagungar na. Apay nga rambakan tayo pa'y lahat daytoy aldaw ti panagungar na. Hanaya nga makaanay kumante jay panakatay na tayo sumod tayo jayan kung na iti nakapakawalan dagiti basol tayo. Apay nga importante pa'y lahat nga rambakan tayo daytoy aldaw iti panagungar na. Anya iti mensahe nga kaya ti Apo nga maamman tayo iti daytoy nga aldaw iti panagungan. Dahil pa nakapakawan ti basol ko natin ito, makaanayon, dahil ipapatay na makaanayon dahil ipapatay na. Nawaya-waya tayo jayon, naugasan ng dagiti basbasol tayo jayon. Ngayon kita, at dapat tayo panagungan. Anya iti maitid na pa'y kada tayo, dahil aldaw iti panagungan. Kaya ito nga kitahan tayo man daytoy. Ti panagungan niya po tayo nga Jesucristo, isu daytoy daytoy panakabugbog, panakananay, iti balegi niya po tayo nga Jesucristo. Nananay, ken panakabugbog, iti balegi na, iti panangisalakan na, iti intero nga sang katauhan. Nakaanayon, dayjay, ipapatay na, iti krus, tapno maugasan dagiti basbasol tayo. Ngam, ti panggugupan, dahil pan nakaisalakan tayo, ket isu daytoy kuna tayo, nga panagungan niya po tayo ng Jesucristo. Apay, umuna, the resurrection of Jesus Christ shows that Jesus defeated death. Ipakita na nga daytoy panagungan niya po tayo ng Jesucristo ket isu iti panakaabak ni patay. Panakaabak ni patay. Apay? Manipod iti daan nga tulag. Ijay Genesis story ko na tayo. Dayjay basol ni Adan ken ni Eva. Unana ti kay papananda daytoy ket isu dayjay panakatayda. Kaya nang sawan isu dayjay panakaisina ken ni ang Dios. Panakaisina ken ni ang Dios. Ket nagtutuloy daytoy nga patay. Nagtutuloy daytoy nga patay.
Ket daytoy nga patay isu daytoy iti bunga, iti basol. Anyaya daytoy patay gamin kadatay iti. Iti libro iti Roma saritaan na dagitoy. Di Roma chapter 3 verse 23 kunana, nagbasol amin a tao ket agkurang da iti kinadayag ti Dios. Nagbasol amin a tao ket nagkurang da iti kinadayag iti Dios. Ket daytoy basol kunana mat iti Roma chapter 6 verse 23 kastoy man iti kunana, ket ti patay isupapak na ti basol. Ti patay isupapak ti basol. Gaputa ti tao ket nagbasol. Dayjay sukat iti basol na ket patay. Ket dayjay patay kunana saritahan na daytoy dayjay panakaisina kinni ako Dios. Genesis story pagana idi nagbasol dagiti mo nga tao na Adan ken Eva natayda. Ngem saan nga iti physical no di ket iti na spiritual. Tanaisina da iti relasyon da kinni ako Dios. Dayjay basol tayo mat isu daytoy iti nangiyadayo kada tayo kinni ako Dios. Natay tayo iti matan niya ako Dios gapu iti basol tayo. Ket daytoy nga pannakatay tayo gapu iti basol. Isu daytoy iti inaba ni apo tayo nga Jesucristo. Babae iti dayjay muna ipapatay na takunana isu papa iti basol ket patay. Ngem iparabor niya po tayo nga iparabor niya ako Dios. Babae kanya po tayo nga Jesucristo ket biag nga agnanayon. Babae iti papatay niya po tayo nga Jesucristo. Ngarod dayjay imbis nga datayo kuma iti matay gapu iti basol tayo. Niya po tayo nga Jesucristo isun iti natay on our behalf. Ket daytoy iti nang parmat iti patay. Uray pay matay tayo physically una tayo. Ngem addaan tayo mat iti dayjay pamati ken niya po tayo nga Jesucristo agtuloy lanta iti bihag kada tayo. Daytoy iti dalawag nga kinuna niya po tayo nga Jesucristo ken ni Marta ken ni Maria iti natay ni kagsanda nga Lazaro. Kunana siya ti panagungad ken ti bihag. Ti siya sino man nga mamati kanya uray ni matay agbiag tupay. Ngarod no datayo ket addaan tayo iti pamati kanya po tayo nga Jesucristo. Dayjay panabungar niya po tayo nga Jesucristo ipakita na dayjay panakaaba iti patay kada tayo. No uray pa matay tayo physically kunana ngem addaan tayo man iti pamati kanya po tayo nga Jesucristo. Uray pa matay tayo agbiag tayong tupay. Agbiag tayong tupay. Ket dayjay nga biag nana isu daytoy dayjay panabungar. Saan nga dayjay no natay tayo iti basol ket matay tayo ton physically uray pa spiritually natay tayo tumat agsipot. Ta saan tayo nga napadasan iti panabungar no saan tayo nga nagtalab ket namati ken niya po tayo nga Jesucristo. Sud gapuna nga ijay umuna nga Corinto chapter 15 verse 55 kunana, upatay sa Ginoo ti ayan ti banlegin, upatay sa Ginoo ti ayan ti panhulog mo. Agsipot ta kunana naparmegen ni patay ket anayan iti banlegin. Pinarmegen niya po tayo nga Jesucristo iti patay, babaan iti ipapatay ken panabungar na. Ket dayjay pannakatay tayo spiritually no maaddan tayo iti pamati kanya po tayo nga Jesucristo adda iti panabungar kada tayo. Saan agnanayon iti patay kada tayo. Agsipod ta adda iti panabungar. Babaan iti panabungar niya po tayo nga Jesucristo. The resurrection of our Jesus Christ shows that Jesus defeated death. May kadwa mapay nga napatag iti panabunga ipakita na kada tayo. Resurrection of our Jesus Christ gives us Christian a living hope. Ijay umuna nga Pedro
chapter 1, verse 3 and 4, kasto iti mabasa. Madaydayaw ti Dios ken Ama niya po tayo nga Jesucristo. Gapo iti dakkel akaasi na naipasngay tayo iti baro abiyag, babaan iti panagungar ni Jesucristo. Si bibiyag anang nama iti pay kada tayo, daytoy baro abiyag. Babaan iti panagungar niya po tayo nga Jesucristo kunana naaddan tayo at iti baro nga biyag. Baro nga biyag. Ket daytoy nga baro nga biyag na iranon tayo daytoy idi dayjay panakabautisan tayo. Ket nagugub daytoy babaan iti panagungar niya po tayo nga Jesucristo. Naaddan tayo iti baro nga biyag. Ijay 2 Corinthians chapter 5 verse 17 kunana daytoy nga biyag ipakita na daytoy dayjay panakawaswasan dayjay daan nga kinatao tayo. Ket naaddan tayo iti baro nga katatao. Baro tayo nga parswa, baro nga biyag iti adda kada tayo. Ket gapu kunana ta napagungat niya po tayo nga Jesucristo. Ipanagungat na kunana sinibiyag pay nga namdama iti impay na kada tayo. Addaan tayo iti namdama. Addaan tayo iti sibibiyag nga namdama. Iti inted kada tayo daytoy nga panagungat niya po tayo nga Jesucristo. Inted na kada tayo iti panakaaba, iti patay, uray nga matay tayo, gapot at dati panagungar, ket babae iti pamati tayo, mapagungar tayo tumad kas iti panagungar niya po tayo nga Jesucristo. Ket kas tawad nga babae iti panagungar niya po tayo nga Jesucristo, naaddan tayo iti baro nga biyag. Baro nga biyag. Inted na kada tayo. Ket kas tawad nga si bibiyag nga namnaman. Si bibiyag na namnaman. May katlo, ngayon paay kada tayo, niya po tayo nga Jesucristo, babaeng iti panagungar na, ket isu daytoy. Babaan iti panagungar niya po tayo nga Jesucristo, niya po tayo nga Jesus. Nakipagtalinaed, nakipagyan kada tayo iti agnanayon. 1. Jesus, the resurrection of Jesus then is the assurance that Jesus is with us. Jesus is with us. No saan ka nagumar, niya po tayo nga Jesucristo, nagtalinaid isuna nga agnanayon, ijay nakaita naman na. Ay ko, adda ijay ang agnanayon niya po tayo nga Jesucristo. Na-confine isunan ijayon. Uray pa'y na tayo nga ijay papatay na at inyag na iti panakapakawan dagiti basbason tayo, uwan na pakawan, uwan na daw sa tibason tayo. Ngam no saan nga nagungan isuna, ay adda isuna ijay tanam iti agnanayon. Ngam gapu tanapagungan niya po tayo nga Jesucristo, inbagana, nakipagyan ken nakipag-adda kada tayo iti agnanayon. Isod gapu na nga idinagungar niya po tayo nga Jesucristo, nakipag-adda isuna kadagiti adalan na. Nakipag-adda isuna kadagiti adalan na. Kinabailan na iti simrek uray pay iti nakaibalunat nga ridaw. Kinabailan na iti nakipangan ken nakipagpagpag na kadagiti adalan. Ngam daydi nga panagungar na makita tayo jay nga akaslala ka hanpay nga iti isu amin nya saan pay nga iti isu amin iti ayan na malaksid iti kalpasan na tayo iti iuuli na
iuli na ijay langit. Ijay Ephesians chapter 4. Efeso chapter 4 verse 10 kunana. Ngarod daydi imulog isumutlaan ti imuli itingatwan ken labas ti tangatang tapno adda iti amin a lugar iti amin a lubong. Tapno kunana adda iti amin nga lugar iti amin nga lubong. No saan nga napagumar niya po tayo nga Jesucristo. Ket nagtalinaid laang isuna ijay tanam. Wan, mabalin na muna tayo na ugasan, na dalusan, dagiti basbason tayo. Ngam, saan nga saan nga muli ijay gamit, saan nga nakipag-adda kada tayo. Ngam babaan, iti dayjay panagungan na, ket iti dayjay iuuli na, niya po tayo nga Jesucristo, adda isuna nga kanayon kada tayo. Iti sa dinuman nga lugar na ayan tayo, adda isuna nga mangidaldalan ken makipag-adda kada tayo. Daytoy iti inyag kada tayo, iti panagungan niya po tayo nga Jesucristo. Napatag nakitaan tayo ken apermaran tayo, daytoy panagungan niya po tayo nga Jesucristo. Agsipod ka muna ni Apostol Pablo ijay 1 Corinthians chapter 15 verse 14. Kunana, no saan nga napagungar ni Kristo, awan iti serserbi ikas kasabami, kastamad ti pamati tayo. Ket may pakita pay nga ulbod kami asaksi ti Dios, tayong bagami a pinagungar na ni Kristo ngem dinamagayam nga pinagungar. No pudno a dinapagungar dagiti natay. Tano saan ang mapagungar dagiti natay, saan met ngaron ang napagungar ni Kristo. Agbaling na ulbod iti pamati tayo, agbaling na ulbod dagiti naikaskasaba dagiti adalan, no saan nga pudno nga napagungar niya po tayo nga Jesucristo. Anya ngaron iti awis kada tayo ni Apo Dios, iti daytoy nga aldaw iti panagungar. Subyanan tayo dayjay naibasa ng Ebanghelyo. Idi napagungan niya po tayo ng Jesucristo, biniling ti anghel ken biniling niya po nga Jesus. Dagiti imuna nga nakaammo iti dayjay panagungan na nga ti aramiden da ket mapanda ipadamag, mapanda ibaga, mapanda ikasaba dayjay panagungan niya po tayo nga Jesucristo. Ket daytoy iti kari ken awis kada tayo niya po Dios itata. Isu dayjay mapantayo ipadamag, mapantayo ibaga, mapantayo ikasaba nga niya po tayo nga Jesucristo ket napagungan, nga pudpudno nga nagungan, manipod iti tanam. Ket ibaga tayo mat nga pamanignag dayjay panagungan na iti kapadasan tayo, iti dayjay nga biyag babaan iti pamati tayo. One, ikaimbagan ken kasayaatan nga wagas iti tayo panangipadamag, panangikasaba, panangidanon iti dayjay panagungan niya po tayo nga Jesucristo ket isu dayjay kapadasan tayo. Isu dayjay kapadasan tayo.
Agsipod ka, no dayjay mapantayo pa ng ipadamag, dayjay panagungar niya po tayo ng Jesucristo, ket saan da nga makita, itibiyag tayo, wano iti kapadasan tayo, dayjay panagungar niya po tayo ng Jesucristo. Baka ibagada, kas iti panangibaga, daging itatawid iti ni Pablo nga ulbod tayo, agsipod ta, sanmat mo gusto, dahil panagungar niya po tayo ng Jesucristo, agsipod, tas andamat mo makita, itibiyag tayo. Kakabsat, pudno nga nagungar niya po tayo ng Jesucristo. Panagnikan, dahil tanong nga awan itinagyan na. Panagnikan, dagiti adalan, babagan iti pan nakakita, pan nakapadas ka, kinkwan. Kapsat, panagnikang ngaron ita, itibiyag mo, nganya po tayo ng Jesucristo, ket nagunga. Pinakawan na dagiti basbason mo, ket inlaksot na ka, manipod iti panangituray, ti kabusot, ti diablo. Inlaksot na ka, manipod, iti saan nga nasayaan, nga aramid mo, ket kita, barukan ng parswa, gapo iti panagunga, niya po tayo ng Jesucristo. Isumarong tumaday ta, iti agbaling, nga mang-motivate kada tayo, tapno iti kasta, kat may pakita tayo, may waragawag tayo, may padaman tayo. Wan pudno, nagungaran niya po tayo ng Jesucristo. Inagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Oh, have your ways in me. Oh, we give you our lives, Jesus. Listen, let's see it from the top. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All I have within me, all I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live
sagsagod ken pagyaman. Dagiti Apo Dios nga anak mo. Isuda ako nga agtultuloy nga nakapadpadas. Iti kinaimbag mo Apo Dios. Kalaksidan iti daytoy nga kasasaad ako ngayon kami isang sanguan. Bendisyon na Apo, dagitoy nga sagsagot da. Ket sapay kadi, tay tuloy mo may paay ken sabdan dagiti kasapulan da. Dagiti Apo, ipagyamanan ken dawatek manen kada kayo. May gapoy tinagat na natin nga Yesu Kristo na tumi. Amen. Agyaman kami Apo kada kayo, iti daytoy Apo Dios na indaklan ken nagimbag Apo nga panangipakita yo kada kami, iti kinaimbag ken kinamanagay yo. Babay nga Apo Dios, iti ramrambakan kita nga aldaw iti panagungan ti anak mo ken ti Apo mi nga ni Yesu Kristo. Agyaman ka ni Apo Diyos, tain palubos mo nga nagunga
niya po nga Yesu Kristo. Tapno iniyag na Apo Diyos kada kami. Dahil napalagay ni Apo Diyos nga panakalasat kani patay. Wan Apo bigbigin ni nga uray pa'y si bibiyag kami ngam gapo kadagiti nagkago nga basol nga nanaramidan ken agtultuloy nga naramidan ni natay kami kayaman iti sanguanan ni Diyos. Natay kami agsipod ta awalan kami iti panakirelasyon kadahi nga mapo pagyamanan ni tababaan iti dayjay ipapatay ken panabungar niya po nga Yesu Kristo pinarmot na dayjay basol ni Apo Dios. Ket san na lang nga pinarmot pinakawan ti basol ni no di ket inpasigurado na pay kada kami iti biyag babaan iti panakapagungar ni manipod iti daytoy nga basol nga naramin ni Apo agyaman kami tainikan na kami Apo Dios iti assurance nga uray pa'y numatay kami, nga gapo namati kami, nagtalag kami, iti anak mo nga ni Yesu Kristo nga po mi, at daan kami, iti agnanayon nga biyag, iti silong na, agsipod, tamapagungar kanina. Agyaman kami ng Apo, tababayan iti panawuhag ni anak mo nga ni Yesu Kristo, dahil daan nga kinatao ni dahil daan nga biyag ni gapo kadagiti adu Apo Dios nga saan nga naimbag at aralin ni Apo pinabarong Apo Dios pinabarong dayto awanan dayti daan nga wagas iti kinatao ni awanan dayti daan nga kinatao ni no diket napabarong Apo daytoy. Nagalos awan iti anyaman nga rugit na iti sanguan. Gapo Apo Dios iti panakairalog ni iti panabungal ti anak mo nga ni Yesu Kristo. Ket inyeg na pay Apo kada kami iti namnama ti kabarbaro ken si bibiyag Apo nga namnama nga iti masangwanan ket addaan kami iti lugar mo sa dino dita silong mo addaan kami tu Apo iti nananay nga talna ken kapya agyaman kani Apo Dios ta iti panabungar ti anak mo nga ni Yesu Kristo inpasigurado na paay iti daydi agnanayon nga kaadana iti dinami iti sa dinuman nga lugar, ken iti sa dinuman nga pasat ilubong at daisuna Apo. Panagnikan na launay daytoy, iti dayjay panakatumpal iti propesya kanyanan nga ti Dios at kada kami nga kankanayon babaan kanya po ni Yesu Kristo babaan iti panabungan. Ketday na Apo iti pagyamanan ni launay. Pagyamanan ni launay. Ita. Tababayan iti daytoy nga daw ti panabungan yan ang mga Yesu Kristo nga pumi. Mapatpadasan ni ita amin daytoy. Una po makarit kami ngayon nga sumumbat iti daytoy Apo Dios nga naindaklan nga aranib mo para kalakan Apo. Makarit kami nga mangidaton daytoy biyag ni man Apo Dios kenkuana. Tapno daytoy nga biyag ni nga sinumbod na ket agbalin Apo Dios nga adda iti Serbina. Saan nga dayjay awan iti kaisiskan na wenno awan iti Serbina dayjay ipapatay ken panabungan ti anak mo nga Yesu Kristo Apo Dios. Babaen iti panangawat ni panagtalag ken panamati ni Apo
iti anak mo nga na Jesucristo, mapadasan ni amin dito. Kastamot na ako Diyos, nagawatin ni iti dayjay, agtultuloy nga panangidaldalan mo kada kami. Tapno, no adagtuman dagiti gundaway kentyeng ko ako, nga agkurang kami iti panagayat, panagtalag, ken panamati. Ako Diyos, san na kami kadi ako nga baybayan. Nudi ka isubli na kami manay, iti sigod nga kasasahan. Ako, at tuy dagiti nga anak mo, si kakararagdaken ka, kadagiti pagkainganda ako Diyos. Awatem ako, dagiti pagyamyamanan da ken kaita, nga napadasan da, nga iyag mo, gapu iti daytoy, nga daw iti panagungan ako Diyos. Kitsapay kadi, taawatem, dagitoy nga pamadayaw ken pagyamyamanan da, ako Diyos kada kayo. Kastamot ako, masapay kadi, tadaytoy nga panabungat ti anak mo na Jesucristo, panangitan iti sibibiyag nga ng nama kada kami, namnamahain ni ako Diyos, nga daytoy nga krisis ako nga mapadpadasan ni itata, babaen iti panabunga, babaen iti papatay ti anak mo nga na Jesucristo, inuyog na kadunat ako, nagituyan nga virus, nga natay damutan, ket ako ita daw iti panabungat na, ket baro nga biyag lang ng ako Diyos iti adda nga isang bay na kada kami. Baro mapigsa, baro makaradkad, ken baro masalunat. Iti ipaay na ako Diyos kadagiti na nabiktima wano nakaptang ako Diyos iti daytoy nga sakit ako. Ipaay na kadingat kanayon ako Diyos kada kami. Iti baro nga namnama nga iti ligudan ako Diyos dagiti adu nga nadadagsen ken naririgat nga mapadpadasan ni iti daytoy nga nasyon mi ken uray pay iti personal nga biyahe iti sumagtunggal may sa ako Dios kada kami. Adda ako iti baro nga namnama nga iti ligudan ako Dios dagitoy dumteng to dayjay balegi dumteng to ako Dios dayjay nainibag ken nasaysayaat manen ako Dios. Iti biyag dagitoy nga anak mo ken iti biyag daytoy nga nasyon mi ako Dios. Una po agkamatalag kami nga kankanayon kada kayo. Kas iti panagkamatalag ti anak yo nga na Jesucristo, kas iti panagpaidalan na, kas iti panagtulnog na, tulungan na kami ako Dios nagbalik kanimat nga kasta. Tapno iti kamudyanan amin dagitoy. Ket kas iti panagbaligid anak mo na Jesucristo, baligid tuman ako Dios iti mapadasan iti sumagtunggal maysa kada kami. Ken iti kapadasan iti daytoy nga nasyon mi pagbaligyan na ako daytoy nga krisis nga mapadpadasan. Una po italik kumanen kada kayo amin dagitoy nga karkaranag niya ako Dios. Una po pakawanan manan dagiti adu nga nagkurangan iti sangwana. Ket amin dagitoy ginawat ko mandaan iti talag ken namnama may gapoy tinagan kanak yung mga Jesucristo nga pumi. Amen. Ti Diyos Ama, babae ni Gloriana, na pagungad ni Kristo manipod kadagiti natay. Patibkaran na kayo kuma, ang makipagnakikwana, iti napabaro ang biyag na. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalik amin a Diyos, ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Aleluya! Mapan kayo nga daantal na kenrago, tapno ayatan
pagsergan nyo, ipatay yung matao, ken ti Apo.